Oke, hari ini saya memegang fidget spinner. Nah, jadi ini fidget spinner punya aku yang baru aku beli. Fidget spinner terbaikku. Koleksi aku nih, Jos. Mantap, men. Nah, ini fidget spinner yang 3 jari. Nah, ini fidget spinnerku. Kelihatan macam ini bisa kelihatan sih. Nah, kita mau lihat dulu fidget spinner yang 3 jari. Dan 3 jari model ini yang model kecil, dikit yang warna hitam. Ini aja di Samsung gitu banyak ada di tempat handphone. Ini 3 jari punya aku yang kalau aku suka yang ini bagus ya. Enggak panas, tunggu. Nah, ini jadi jangan lupa subscribe and like and comment. Don't forget apa ya gitu loh. Nah, jadi bye bye teman-teman. Sampai kembali lagi di Rena. Bye.